Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma walhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha'. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Jadi di likot ata beungoh baroe termasuk daripada sifat até nyang tercela, riya, ujub dan takabur. Dan termasuk sifat nyang tercela tamak dengan dunia ataupun nyang geukheun dengan itba hawa nafsu. Adakala geuboh nan dengan hubbud dunya. Tameuaté deungon donya. Teuingat-ingat geutanyoe keu susah teuh dalam donya nyoe meuhana sapeue na. Seudangkan lé geutanyoe hana peureunah tapike keu hana sapeue na teuh 'oh watée lheueh meuninggai. Nyan adalah hal nyang salah. Karena lagée tapeugah beungoh jih, neupeugah lé Saidina Ali, "Inni akhsya alaikum isnatani," aku takuti kepada kalian dua macam hal yang sangat-sangat meresahkan até lôn, neupeugah lé Saidina Ali. Susah that lôn. Watée lôn kalon keuadaan ureuëng droeneuh, nyang watée nyan neupeugah bak para sahabat-sahabat geuh nyan, nyang paleng yö lôn di ateueh ureuëng droen dua macam hal. Neutanyong lé sahabat, "Peue treuk, wahai khalifah, nyang droen takuti keupada kamoe?" Nyang peurtama, tulul amal, panyang angan-angan. Nyang keudua, itba'ul hawa, mengikuti hawa nafsu. Neutanyong lom, "Pakon teuma yö neuh keupada dua macam nyan teujadi bak kamoe?" Neujaweueb, "Seusunggohnya tulul amal, panyang angan-angan, nasal akhirah, dapat melupakan terhadap peukara uroe kiamat." Tanyoe hana teuingat teuh keu kiamat nyan. Meunyo gadoh tapeuseutôt donya, nyan beu-o teuma na ureuëng peugah kiamat. Pakon? Sayang keupada harta nyang gohlom geutanyoe nikmati. Sayang keupada harta nyang gohlom geutanyoe miliki. Sehingga meunyo na ureuëng peugah-peugah kiamat bak geutanyoe, nyan hana galak tasagai tadeungoe. Bahkan beungéh laju. Seolah-olah ureuëng nyan dijak teror peurasaan geutanyoe. Walaupun kiamat nyan na, pajan hana tatujan. Neutujan di Allah, sesungguhnya gaib peukara nyan bak geutanyoe makhluk. Dan Rasulullah sendiri, 'oh watée geutanyong lé malaikat Jibrail, "Wahai Rasulullah, kapan kiamat itu terjadi?" Neujaweueb lé Nabi, "Allah a'lam bizalika." Allah nyang leubeh teupeue pajan trok kiamat. Sama dengan salah meunyo na ureuëng nyang peugah kiamat uroe Jumaat nyoe. Nah, kabeh teuh. Ha, meunyo teuh dipeugah nyoe jadeh kiamat uroe Jumaat nyoe. Ka keuh cukup. Ha? Tanyoe seumeujid baru 20, baru 10 beungoh taseumayang. Ha, teuma lôn pribadi lôn ka trok, ka trok cita-cita lôn. Pribadi droe lôn. Sabab takalon lagée lôn peugah jameun bak ureuëng droeneuh, ilôn nyang lôn meudoa bak Allah beugeupeupanyang umu lôn lé Allah, beumeureumpok seumayang Jumat sigoe mantong. Meunyoe ka lhée goe, meuka laba kah? Jai that ka laba. Sabab nyang lôn lakée bak Allah watée nyan, watée lôn jak ziarah kubu Rasulullah, watée lôn jak saweue Ka'bah, lôn dong bak ikeue Ka'bah, lôn peugah, "Ya Allah, meunyoe neupeupanyang umu lôn, neupuwoe lôn keudeh u gampông lom, ya Allah, sipeue treuk, ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh. Bék sia-sia lôn, lôn woe u gampông, neutulông lôn, ya Allah. Neubri keuseumpatan keupada lôn untuk lôn peutrok cita-cita gurée-gurée lôn." Ha, nyang maksud jih, Abu di Kuta Krueng, Abu di Mudi, óh lheueh nyan Abu di Blang Blahdeh, dan gurée-gurée nyang laén. Na amanah. Di Abu sit até, óh watée jih neujak phon keunoe dayah tanyoe baroe jih, até ban-ban teudong dayah. Kira-kira 4 thon nyang ka u likot. Sampai-sampai até Samadiyah Abu neupeuingat. Lheueh neupeuingat bak lôn, neupeuingat bak geutanyoe ramé-ramé. Untuk dayah ka jeuet nyoe ilée. Padahai muhi gohlom watée nyan balée lé barô peuet boh. Peugah seumeujid ilée saboh neupeugah. Sehingga nyan até lheueh neujak phon uroe nyan, nyang neupeugah haba malam, neuwoe Abu ka trok poh 2 malam, neukheun lom bak lôn. Nyan tu, tapeugah seumeujid lé saboh. Susah lôn hana tueng peugét. Kiban cara tapeugah seumeujid? Dayah teungoh tapeugét, tanoh teungoh tabayeue, bilék gohlom na, ya bukan ya peugah seumeujid. Ék nyoe teuma bu, nyoe neupeugah, peugah seumeujid lé. Hana tateupeue lé geutanyoe rupa jih inoe lam sagoe geutanyoe na masjid. Teuma di Abu neupeuingat. Maka watée nyan, óh watée lheueh neupeugah lé Abu, alhamdulillah, neubri watée lé Allah Taala sigoe keu lôn, watée nyan até lôn tamong-tamong kaluet. Watée lôn tamong-tamong kaluet nyang ka-ka u likot, ideh bak seumeujid lôn teungoh. Lôn doa sabe, "Ya Allah, neupeumudah langkah lôn, ya Allah, lôn jak ziarah kubu Nabi Droeneuh." Sigoe mantong jeuet, ya Allah. Beulôn rumpok bri saleuem keu Rasulullah dan keupada dua droe sahabat. Nyan cita-cita lôn, ya Allah. Teukeudi meunyoe ka lheueh lôn jak keunan, hana neupuwoe lé pih hana peue-peue. Man dudoe ka trok jak. Óh watée ka trok jak lheueh Madinah, ka trok Meukah. Óh lheueh nyan ka ipeugah-peugah woe lé ureuëng. Ka kheueh woe, óh watée neuk woe lôn peugah. Lagée lôn peugah tanyoe, "Ya Allah, meunyoe teukeudi neupuwoe, neupeutrok hajat lôn, ya Allah, neupeutrok hajat gurée-gurée lôn nyang geuamanah, dan neupeutrok hajat kamoe." Watée nyan lheueh woe duek-duek ramé-ramé dayah. Ngon ureuëng tuha-tuha geutanyoe, ngon para pimpinan geutanyoe inoe di daerah Lancang Raya nyoe. Tanyong-tanyong peugah-peugah kiban. Óh watée ka pakat. Ét na reuncana ilôn, hana reuncana that meunoe nyoe ka leubeh nyoe. Meunyoe ukuran nyang na dalam pikeran teuh, ét jeuet seumayang Jumat, pajan nyang pakat walaupun la abée. Ma meuteuk teukeudi lagée beurita uroe nyoe ipeugah uroe Jumat nyoe kiamat. Meunyoe jadeh udah jak. Hai peue kiamat? Ke hai dajia lagi teubiet. Peugah na dukhan, na nyoe, na jih, ka meunoe, ka meudeh, teubiet that 40 uroe, 40 malam. Donya tupu dah na deuh sapeue. Itreun beunda dari langét rhot ateueh rumoh ureuëng, meuninggai teuh mandum. Meunyoe teukeudi ék jeuet ata nyan, pakon jeuet man bak Allah Taala. Meunyoe Allah Taala geuneuk jok, pakon jeuet. Man pajan geujok, nyan nyang rahasia Allah. Nyan hana geupeugah bak geutanyoe. Maka lé geutanyoe, watée na ureuëng peugah ata nyan bak geutanyoe, geutanyoe kon reuncana tahindari bak keujadian nyan. Inna sa'ata haqqun, sesungguhnya kiamat itu terjadi. Wa innal mauta haqqun, dan kematian juga terjadi. Kana tadeungoe tanyoe watée ureuëng talikin. Watée ureuëng talikin, talikin manyét. Nyan ka jeuet tajak bak kubu, tajak bak ureuëng meuninggai, taintat janazah. Nyan bék taduek jiôh-jiôh that. Tadeungoe ata geupeugah nyan. Na tadeungoe sabe ya biamah, na tateupeue peue arti. Man salah lôn. Hana salah lôn, salah ramé-ramé baju-baju teupeu. Innal mauta haqqun, maté nyan biet-biet, idroen ka meuninggai nyan geupeugah lé ureuëng nyang peugah. Óh lheueh nyan, wa inna sa'ata haqqun la raiba fih, kiamat nyan akan terjadi. Dan hana payah taragukan teuntang kiamat. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyan bak phon ju bak surat Alif Lam Mim, bak surat Al-Baqarah. Allah ka lheueh peugah. Kiban neupeugah lé Allah Taala, Alif Lam Mim, Allah Taala nyang thèe peue makna. Zalikal kitabu la raiba fih. Al-Qur'an nyan adalah peutunyok. Zalikal kitabu la raiba fih, jangan kamu ragukan tentang Al-Qur'an. Hudal lil muttaqin. Soe teuma nyang hana ragu keu Qur'an adalah orang-orang yang mendapatkan hidayah Allah. Dan Al-Qur'an adalah sebagai fungsi untuk terarah tanyoe keu perjalanan akhirat. Lil muttaqin, Al-Quran peutunyok bagi soe? Bagi ureuëng nyang yö keu Allah. Berarti tanyoe tapeuyö droe teuh keu Allah Taala, Allah Taala geupeurintah bak geutanyoe geuyue peuyö droe keu kiamat, geuyue peusiap sesuatu nyang na bak geutanyoe. Peue atra nyang jeuet tapeusiap. Meunyoe masalah donya nyoe barangkaban hebat tanyoe taneuk peuseulamat donya, han seulamat, memang geupeugét untuk geureulôh lé Allah. Bék tuwoe teuh. Andai kata geubri, alhamdulillah, geucok pulang juga hana masalah. Memang ata nyan hak Allah. Jadi Saidina Ali neupeugah, "Bék panyang-panyang that hun, bék panyang-panyang that cita-cita. Jangan pernah engkau bisa, jangan pernah engkau merencanakan, mencita-citakan besok pagi engkau akan berhadapan dengan kehidupan." Hana ata nyan. Nyang na meuninggai. Ikeue geutanyoe nyang na meuninggai. Udeb nyan jeuet na, jeuet hana. Nyoe teungoh sehat, ikeue geutanyoe sakét. Ikeue sakét, meunyoe sehat, alhamdulillah. Meunyoe hana sehat, kadang meuninggai, nyan juga hana masalah. Dan ata nyan nyang leubeh pasti. Maka geupeugah di antara geutanyoe persiapan ngat göt até meuninggai teuh, keu baca surat Al-Ikhlas beujai-jai. Dubna beuleu, beuleu ju bék tabileueng-bileueng. Peue atra teuma faedah tabaca kulhu sabe-sabe, tabaca surah Al-Ikhlas sabe-sabe, tasamadiyah, adak sidroe di rumoh tasamadiyah. Insya Allah. Sahabat Nabi ka lheueh na amalkan ata nyan. Maka jih bék jak peugah-peugah hana geuyue amai samadiyah. Man takheun samadiyah lé geutanyoe, pakon ilée keu kulhu nyan geukheun samadiyah. Karena kalimat taulang-ulang, Allahu Samad, Allahu Samad, Allahu Samad, Qul huwallahu ahad, Allahu Samad. Jadi kheun Allahu Samad lé ureuëng jameun hana gak kheun, jak baca kulhu. Jak tabaca surat Al-Ikhlas. Hana geupakat meunan. Peue kheun, jak tasamadiyah. Peue atra makna jak samadiyah? Jak pujuk droe teuh bak Allah. Watée meuninggai geutanyoe, meunyoe tanyoe ureuëng amal surat Al-Ikhlas, insya Allah, watée meuninggai geutanyoe, paleng kureueng 70 ribée droe malaikat geutreun geujak peungon geutanyoe, nyang jeuet keu panglima malaikat adalah malaikat Jibrail. Deungon syarat maté beuna ie udhu. Kulhu na tabaca sabe. Teuma ie seumayang geutanyoe jareueng na, nyan Jibril jiôh that ngon geutanyoe keuduek. Meunyoe peureulée geutanyoe beugeupeutaleukin lé Jibril, lagée neupeugah lé Rasulullah, watée geutanyong lé Aisyah, "Pakon neutueng ie seumayang sabe droeneuh, ya Rasulullah?" "Aku takut kalau aku meninggal dalam keadaan tak ada udhu, aku takut Jibril tak mau mendampingiku di saat ajalku tiba." Ya. Jadi bék panyang angan-angan, meunyoe panyang angan-angan tiba, oh, hai tanyoe meunoe. Teungoh tapeugah rumoh, taduek gohlom, kajak peugah kiamat uroe Jumat, han dikit. Icah adalah. Kiban hai icah itu. Mana tetapi icah itu bék jadeh kiamat. Kiamat jadeh. Persiapan tanyoe peue nyoe nyang peureulée. Terima kasih geutanyoe, alhamdulillah. Na ureuëng peugah akan terjadi kehancuran. Geupeuingat geutanyoe. Dan ata nyan juga ka lheueh na dalam Al-Quran. Cuman kapan terjadi itu hak Allah. Geutanyoe nyang tukang deungoe berita nyang hana tabaca keudroe teuh, hana tateu'oh keudroe teuh, berterima kasihlah kepada orang yang membicarakan ata nyan. Paling tidak, ureuëng nyan ka geupeuingat geutanyoe beuna persiapan. Peugét persiapan droe. Teukeudi meunyoe jadeh uroe Jumat nyoe, geutanyoe ka na persiapan. Teukeudi hana jadeh, nyan ata nyan hana geusia-siakan. Deungon syarat, lagée haba geupeugah baroe han geusia-siakan di Allah, lagée haba beungoh baroe, bék ria, bék ujub. Bék teukabok. Kiban bék teukabok, tajak ngieng gob ngon ujong mata, hana yum ureuëng laén nyang gét tok geutanyoe, nyang beutôi tok geutanyoe, nyan hana béreh. Meunyo ata gob peugah salah mandum, nyang beutôi ata geutanyoe peugah, nyan geukheun takabur. Kheun Saidina Ali, bék panyang that angan-angan. Karena jeuet keu tuwoe teuh keu akhirat. Kiamat geuyue ingat sabe-sabe teujadi. Watée teuingat teuh keu uroe kiamat, nyan beuteuingat teuh hana lé amal sapeue nyang bisa geutanyoe keureujakan. Teumpat beuramal inoe dunia. Oleh nyang geupeugah, bék ikot cita-cita, bék panyang that hun. Bék peuturot hawa nafsu. Kenapa? Karena mengikuti hawa nafsu yasuddu anil haq, akan terhalang dirimu untuk menerima kebenaran. Jadi, tanyoe teurencana tapeutrok hun, hun até, hun bak donya. Sehingga geutanyoe tuwoe teuka tabeutôi. Adak salah beutôi sibak geutanyoe. Contoh, ureuëng hawa geuh keu Honda barô contoh. Watée hana péng haleue ngon bloe, keu lheueh buet geucok péng simpan pinjam untuk tôb kredit, untuk jak bloe, untuk jak bloe tanyan. Padahai péng nyan péng riba, riba-riba keudeh, nyang penting hot geutanyoe trok. Sehingga lupa geutanyoe daripada kebenaran. Meunyoe geutanyoe ka cinta kepada dunia, nyan kriet nyan trok keudroe. Bék ilée tapeugah keu gob, keuma teukriet. Keu ureuëng syik peue tapeukriet droe teuh. Teukeudi meunyoe hana mak hana ayah teuh, han lahé tanyoe donya nyoe. Bék ilée tapeugah tareumpok ngieng péng 100 ribée, meudonya tan taturi. Bék ilée tapeugah tareumpok éh di ateueh spring bed, meu ateueh situ han tareumpok duek meunyoe hana mak teuh. Mai lôn ata keu keubah di ata ureuëng syik, ku ilôn nyang ka na tapusaka. Ata nyang kurumpok uroe nyoe nyang kareuna kupoh-poh droe kukeureuja cula caloe uroe malam sehingga ilôn kurumpok péng untuk kupeugöt rumoh. Peue kujak jok keu ma ku? Beutôi mak tanyoe gasien geupeulahé lé Allah. Dan tapi tanyoe beutateupeue, tanyoe lahé bak ma nyan. Teukeudi meunyoe hana ma teuh, hana yah teuh, bék ilée tapeugah na dumpeue, sapeue teutan meudroe teuh hana. Nyang keujeuet durhaka abéh. Allah Taala beungéh that-that keu ureuëng nyang peuhina ureuëng syik. Ureuëng syik kandong teuh. Hai tabalah jasa mak teuh. Mang macam darah lam tuboh tanyoe nyang hana pat bayeue. Adak beurangkaban kaya taneuk bayeue hana pat bayeue, na limong boh macam. Ata geujok lima teuh keu geutanyoe, nyang ata nyan hana pat tapulang euntak ngon lheueh maté teuh. Nyang teuh, ié susu. Nyang phon ié susu. Nyang keudua darah nyang ro watée lahé tanyoe. Hai droeneuh mak ureuëng meulahirkan. Beukah asoe watée tapeulahé aneuëk. Sampai ro darah. Ro darah bak tuboh teuh. Nyan hana pat iboh yum lé aneuëk. Meunan sit tanyoe beutateupeue droe taneuëk gob. Hai tanyoe na mak na ayah teuh. Óh lheueh nyan na lom. Nyang han ék tabayeue ata nyang na bak tuboh ma. Ié mata ma watée tapeuweueh. Óh lheueh nyan ié mata ma watée geumeudoa keu geutanyoe aneuëk, nyan hana pat bayeue. Nyang keulimong nyang hana pat bayeue, ié keutuban. Nyan ié nyang na dalam rahim. Meunyoe abéh ié nyan, tho ié nyan, meuninggai teuh bak adat. Nyang peuseulamat Allah, nyang ata nyan hana imeukat. Teukeudi meunyoe teukeudi anco keutuban, na apotik nyang imeukat ata nyan jiboh. Tak bloe meutuangon na. Hana pat bloe. Ié susu ma, leubeh-leubeh ié susu phon. Nyang beugitu lahé tanyoe dalam dunia, meusambong urat-urat geutanyoe nyang jareueng-jareueng nyan watée lahé tanyoe mantong mirah teuh. Dumpeue mantong lumiek, meutuleueng teuh hana kreueh. Ngon peue geutanyoe kreueh teubacut-bacut? Ngon sabab na rahmat Allah meulalui ié susu ureuëng syik. Nyan watée lheueh tajieb ié susu nyan, leumbam asoe watée geutarek 5 buleuen u luwa, nyan bak geumat geutanyoe geutarek teuh nyan, nyan sakét asoe tuleueng-tuleueng teusalah-salah cit nyan. Soe tukang peubeutôi lom ngon peue ubat peubeutôi, nyan keuh ié susu ma teuh. Maka ingat, meunyoe geutanyoe tacinta keu dunia, maka cintailah bahagian nyang geucintai lé Allah. Teuh, yaitu ureuëng syik nyang paleng peunteng. Ha, makanya tanyoe taduek-duek inoe, ha, nyoe alhamdulillah ka na pat iktikaf, ka na pat ibadat, ka na jamaah. Nyoe jamaah nyoe bèk neuboh-boh lé. Hai lôn, lôn peugah, lôn peugah. Keu masalah neujak ngon hana jak nyang pulang bak droeneuh. Taneuk pakat paksa han ék, teutapi nyang ék Allah. Maka lakée bak Allah, "Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Ya Allah, neutulông lôn, beu ék lôn peubuet lagée buleuen Ramadhan nyoe, hingga ngon lheueh Ramadhan singoh, hingga ngon abéh umu lôn, ya Allah. Meunyoe teukeudi na teuh lagée nyoe, inoe bak geutanyoe, soe nyang dong imum, singoh lheueh uroe raya, watée ka seuleusai, Kulhu paleng kureueng lhée goe trok na tabaca tieb-tieb seumayang. Fatihah, Kulhu, Ayat Kursi nyan hana takeubah. Karena dua boh ayat nyan nyang brat ilée Fatihah. Rayeuk that Fatihah nyan. Nabi Khidir ngon Nabi Ilyas euntak ngon uroe nyoe mantong udeb neupakon. Dalam sejarah neupeugah, di antara keubeunaran sejarah nyan na meutuléh dalam kitab ureuëng-ureuëng awai, nyang ka lheueh tabaca, nyang ka lheueh geubaca lé gurée geutanyoe geupeugah bak geutanyoe, Nabi Khidir ngon Nabi Ilyas euntak ngon uroe nyoe udeb, sidroe ipat i laôt, sidroe ipat lam gunong. Nabi Ilyas i gunong, lam glé, Nabi Khidir i laôt. Meusapat ureuëng nyan dua geuh, sithon sigoe di Padang Arafah. Nyan tieb thon. Tieb thon ureuëng nyan geujak u Padang Arafah. Man ék taturi geuh, meunyoe raseuki tanyoe meuturi. Na ureuëng meurumpok? Na. Soe ureuëng nyan? Nyan hana tapeugah inoe. Ha. Na gurée-gurée tanyoe nyang meurumpok ngon Nabi Khidir, na nyang meurumpok ngon Nabi Ilyas. Watée nyan geuteumanyong, "Ya Allah, ayat nyang toh, ya Allah, nyang gohlom neubri bak kamoe, nyang gohlom neupeuteupeue bak kamoe?" Watée nyan geuteumanyong, na saboh surat treuk, Fatihah, bak Allah. Neubi, ya Allah, ayat nyan keu kamoe ngat jeuet kamoe baca-baca, kareuna rayeuk that hikmah lagée nyang ka droen peugah. Hana lôn jok, kareuna ata nyoe lôn keubah keu Muhammad keukasih lôn. Geupeutreun Fatihah phon lé Allah, nyan keuh keu phon nyan keupada Nabi Muhammad. Sehingga watée masa khalifah Saidina Umar, na raja kaisar, na kaisar Romawi nyang teumanyong, "Wahai Umar, wahai khalifah, kamoe meuneutanyong bak droeneuh, peue surat nyang toh ayat nyang bak ayat nyang geupeutreun lé Allah Taala keunoe u dunia, nyang bak ayat nyan hana kha, bak ayat nyan hana zai, bak ayat nyan hana shin." Na tujoh boh huruf nyang hana. Hana kha, hana zai, hana shin, óh lheueh nyan hana kha. Ha, puléh lom. Ha, teuka teuingat tapeugah lhée boh treuk. Jadi geupeugah lé, ikheun lé Raja Kaisar nyan, lé Kaisar Romawi, "Aku telah memeriksa ini berita, dalam kitab Taurat hana, dalam kitab Injil hana, dalam kitab Zabur hana. Adakah dalam kitab ureuëng droeneuh, maksud jih Al-Quran, na ayat nyan nyang hana huruf nyang lôn peugah nyoe?" Saidina Umar pih hana teupeue. Hai peue hana teupeue, hana teuingat nyang keu lagée nyan. Geupeusapat lah sahabat. Nah, geupeusapat sahabat lé Saidina Umar, geubaca beurita nyang itanyong lé Raja Kaisar, lé Kaisar Romawi. Geuseuôt lé Ubay bin Ka'ab. Meunyoe nyan peurtanyaan, maka insya Allah, alhamdulillah, na tajih tanyong, na lam Quran geutanyong. Peue? Fatihah. Beudôh ureuëng buka treuk Fatihah, watée geubuka bit, hana huruf nyang tujoh macam, nyang ayat nyan hana dalam kitab-kitab laén. Geubalah lé Saidina Umar, na surat Al-Fatihah. Bahkan nyan surat peurtama. Ibuka Quran lé Kaisar Romawi, ikalon treuk, ngon kareuna na jawaban, beutôi jawaban, itamong jih dalam Islam. Jadi dalam kisah Nabi Khidir dengan Nabi Ilyas, na ureuëng tanyong, ureuëng droen dari pajan, kamoe treb that kamoe udeb. Meuribée thon nyang ka u likot kamoe udeb. Euntak uroe nyoe kamoe mantong udeb. Nyan watée nyan keuh ureuëng nyan geudokée doa bak Allah, "Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe, beumeurumpok kamoe ngon bangkét Nabi Muhammad." Sehingga dalam cerita, Nabi Khidir ngon Nabi Ilyas neujak meurumpok deungon Nabi, neujak akui keurasulan Rasulillah. Peue treuk amalan ureuëng nyan uroe nyoe? Amalan khas ureuëng nyan adalah surat Al-Fatihah, antara lain. Dan teumasok kana tadeungoe-deungoe awak nyoe baca, "Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su'a illallah." Nyan bismillah nyang peuet macam nyan. Nyan ureuëng nyan watée berpisah dengan Nabi Khidir ngon Nabi Ilyas, watée berpisah dua geuh, geumumat-mat jaroe, nyan kata nyan geubaca, "Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah, bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah." Nyan, nyata nyan nyang geubaca nyan. Pat geupeugah ata nyan? Na dalam kitab Tanwirul Qulub. Ha, terhadap bacaan daripada Nabi Khidir ngon Nabi Ilyas. Maka meunyoe tatem perhatikan ata nyan lé geutanyoe, nyan gadôh Galak keu donya that-that nyan gadôh. Dan lé geutanyoe bulo that keu donya pih han. Sabab meunyoe teukeudi ka galak that-that keu ata nyan, ujong-ujong jih membawaki kita lupa terhadap kebenaran. Ha, meunan. Ka. Óh lheueh nyan, nyang selanjutnya sifeuet teucela dalam até nyang hana geugalak lé Allah, ghadab. Sifeuet beungéh. Na peue-peue teuh ka meuté. Lagée geumoto taneuk. Ha? Ha, nyan geumoto taneuk nyang ho mumpung gob. Óh watée itôb, hana irumpok ureuëng leumo-leumo itôb. Beungéh pat laén, peusahôb pat laén. Sakét pat laén, até tapeuubat pat laén. Maka jih Nabi neupeugah putra, "La taghdab, la taghdab, la taghdab." Bék beungéh-beungéh geupeugah. Karena ghadab Allah leubeh brat daripada beungéh geutanyoe. Oh, sakét até ku ini itu dum pulang pulet. Itanyoe sigoe peusakét até gob ka tapeubungéh droe teuh. Itanyoe tiep uroe tapeubungéh Allah Taala, hana goe geupeuleumah bungéh lé Allah Taala bak geutanyoe. Geupreh goe keumaafan. Maka óh watée ka brat bungéh, nyan amarah syaitan sedang bergejolak dalam até geutanyoe. Peue ubat? Jak tueng seumayang. Tarumpok tueng apa? Nyan teungoh bungéh teutat, aweuek bak jaroe taneuk khok lakoe ngon bak ulée geuh. Karena bungéh teuh. Ka geupeungeut, peue nyoe, peue jih, bungéh keu aneuk. Bungéh keu ureuëng nyoe, bungéh keu ureuëng jih. Nyan ubat, jak bak kulah, jak bak mon, tueng seumayang. Mantong bungéh, tueng lom. Berarti brat seuuem. Rayeuk apui lam badan teuh. Raya that isét keh. Rayeuk that gaih apui pudeb lé Iblih. Cara peuleupie ngon ie seumayang. Tapi sang han teurumpok tueng. Dan meunyoe teukeudi na ureuëng peugah teungoh bungéh teuh meusitanyoe, teungoh tagrôp-grôp, tasilak-silak jakrong. Kheun lé ureuëng, "Hai, bék bungéh-bungéh. Buleuen Ramadhan nyoe ataupun jai bék bungéh-bungéh teungoh teubi Islam teuh, bék tameupaké-paké, neujak bak kulah nak tueng seumayang." Nyan meunyoe teukeudi na tima bak jaroe teuh, ngon tima tapoh ureuëng yue. Nyan tanyoe, ata geunaseuhat lé Nabi meuta-patéh dan. Oh, ka trok watée. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.